Reportaz spesial, it's your birthday. Ale, ale. Savedir, Anini pe al lasas o trezor. Pas kot Kemal. Wi. Pas kot Moris. Pas kot mo bann ring. Pas kot Ros Lave. Grand Tendant. Wi. Ale, Grand Tendant, enn pas drwat la. Wi. Sorti. Ayo, mo Mimi, fini donn manze, al manze. E ti pa deza laba. Ay, premie kado par isi. Eh, eh! Bon anniversaire! Pa rod deziem. Pa rod deziem la, se tro per. Mo pran li pou mwa, mwa. Ale, pa rod deziem kado. Ah, e zot fer mwa mizer. Zot kone ki kapav fer ar bann ti zef la? Sort kot mwa. Sort kot mwa. Deziem kado kote? Sort. Gete, gete, se pa kado mem ki ena ladan. Kado, pa kado. Gete, gete. Granmer! Gete, se ena kado ladan. Ah, ena kado ladan, granmer! Granmer! Pou gagn enn kado ti sa kout ti zef la. Donn mwa delo, mo ras mo latet. Ouver kado, apre to ras latet. Pa fer nanye. Ey, leve twa. Bon, mo tann dir bon pas dan figir, ha. Mo tann dir ti enn bouton, ha. E mo malad la. Ti kado, enn takout dizef. Mo pa pou les organiz mo laniverser. Mo pou ouver kado nimero 1. Ba, to ti vre, a? Parski mo pa travay la. Bien, mersi, mo ti vre, a. Ba, to, mo. Tou sa kout dizef la pase. Bien, mersi, mo ti vre. Mersi, mo ti vre. Oh, yo, Moumou. Konpran, hein? Mersi. Mersi, mo ti bebe. Vinn la, mo piok twa. Vinn la, mo piok twa. Be, kifer mwa to piok li, to pa piok? Vinn la, mo piok twa. Ki to pou fer? Piok twa. Ki to sa piok la?